Bunu atmıyoruz. Buradan da kesiyoruz alt tarafı. Burayı da kestik. Ama ocağımızla turpumuzun içerisini bu şekilde çıkaracağız. Ve kesinlikle bu çıkarttıklarımızı kesinlikle atmıyoruz. Bunu değerlendireceğiz. Üzerine limon sıkıp bunu tüketeceğiz. Turpumuzu bardağın üzerine koyuyorum. Şifa niyetine inşallah. 1 2 ve 3 tatlı kaşığı kestiğimiz kapağını tekrar üzerine kapatıyoruz ve sabaha kadar tezgahın üstünde mutfakta, karanlıkta zaten gece olduğu için sabaha kadar bekleteceğim ve sabah görüşürüz inşallah. Sabah oldu. Turpumuz şöyle içinde hemen hemen hiç kalmamış. Şurubumuz burada.